Syalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat man banta kerina. Tuhan tetap si masu-masu dingen si ngarak-ngarak kita, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Aminna pe kita langa banci jumpa i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, tapi tek kita, Tuhan tetap engkawali kita i bas kininggitenta ras pe ketedehen ateta guna ngorati kerna Kata Dibata, khususna i bas perpulungen jabu-jabunta. Secara khusus, mejuah-juah man banta kerina Moria-Moria GBKP, khususna i tengah-tengah Runggun Medan Putri, salam sehat man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas perpulungen jabu-jabunta minggu sekali enda, Kata Dibata tersurat i bas Kitab Masmur bindu 16, menaken ayat 5 seh ayat 11. Mari ras-ras kita ngogekenca. O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku. Seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan, erkiteken Ia kap si mabai aku. Dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak, senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenNdu dem alu keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, e me Moria si Paguh. Temanta enda ikaitken ras hari ulang tahun Moria i bas tahun 2020 enda si pe-63 tahunken, tepatna tanggal 16 Oktober. Jadi, bas kesempaten enda pe ikataken kami, selamat menyambut hari ulang tahun Moria GBKP. E maka, adi ngerana kita kerna tema enda, e me Moria si Paguh, nina. Kai kin ertina paguh e? Ntah pe bagi gambaren kai nge banci sibayangken adi paguh ningen e? Ya. Paguh banci ikataken nteguh, la mugur-ugur, tetap pendirian. Bage pe adi ibaratken ntah pe igambarken bali nge bagi batu karang, me bage, bagi batu karang si lit i lautan lepas, uga beratna pe ntah pe uga derasna pe ombak e, uga terna pe angin e, batu karang e tetap paguh. La ia mugur-ugur. Em ikataken paguh. E maka, adi misalna manusia, uga nge ikataken ia paguh? Bicara kuga pa pe persoalen kegeluhen enda, bicara uga pa pe perbeben si nialami kita i bas kegeluhenta, tetap kita paguh, la kita labuh. Aminna gia mungkin terkadang kita terbawa ka nge ku bas permasalahen e me bage. Adi kin ndai ceda ate, tangis kang kita, mambur kang iluhta. Tapi tetap lit pengarapen, ya, tetap paguh kinitekenta, ntah pe tetap kita setia i bas kita ndalani kegeluhenta. Bali bagi oratenta i bas minggu si lewat, setia man Tuhan, me bage. bage pe i bas perjabun. Adi enggo ikataken kita enda ipasu-pasu Tuhan, harus icidahken kesetianta i tengah-tengah rumah tangganta. Me bage maka uga sekali pe persoalen e, tapi tetap sicikep padanta, tetap sicikep komitmenta, jenari ngasup kita ngalaken kerina perbeben persoalen i tengah-tengah jabu. E maka ikataken kita paguh. E maka menandaken ntah pe banci siidah sada benda e paguh ntah lang, katakenlah bagi batu karang ndai. Adi lit i je angin meter ntah pe ombak si galang si nerpa batu karang e, e maka banci sinehen ia paguh ntah lang. Lang adi bas lau si teneng nge, bas angin pe labo meter, labo terbayangken kita paguh ia ntah lang. Tapi ketika siidah lit ombak, lit angin si meter, si nderpa batu karang e, e maka ngasup banci siidah, oh, paguh kepeken batu karang e, bage. Jadi bas kegeluhen enda pe bage. Adi aman-aman saja nge, adi labo lit persoalen, adi tenang-tenang saja nge kita i bas nggeluhken kegeluhen, artina labo lit persoalen, labo teruji apakah kita enda paguh ntah lang. Tapi ketika kita menghadapi perbeben ntah pe persoalen bagi si ikataken kami ndai, i je me teridah kita enda paguh ngasup ntah lang, mugur-ugur ntah lang. Ya, bahkan ndabuh kita i bas kita ngalaken persoalen enda. Mazmur 16 ayat 5 seh 11 enda, bagian Mazmur si itulisken oleh Daud, si isina e me kap pertoton guna petetapken ukur. Ya, pertoton guna petetapken ukur. Daud tahu betul maka i bas ia ndalani kegeluhenna, ndalani kegeluhenna si tep-tep wari melala kal tantangen, melala kal perbeben si nialamina. Tapi tetap ukurna bahwa ialokenna kemalemen ate ras pe ngasup ia ngalaken tantangen e, e erkiteken Tuhan tetap ras ia. Ya, Dibata tetap si masu-masu ia, Dibata tetap si netapken ukurna. E maka tetap ia ertoto man Tuhan. Ku Dibata saja aku tetap erpengarapen, erkiteken Dibata tetap si ngarak-ngarak aku ras si mpetetap ukurku. E maka i bas paksa enda, erpalasken tema enda, maka kita pe, ya, perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah tetap sigejapken aminna pe melala tantangen i bas kegeluhenta, ku Dibata saja kita tetap erpengarapen. Pengalaman Raja Daud enda lit piga-piga hal i jenda ituriken kami, mulai ayat 5 seh ayat 11, si ikaitken kami ras tantangen si genduari enda. Tantangen geluh si uga nge si erbahanca, ya, kita menam-menam la paguh, menam-menam kinitekenta enda pe bagi terombang-ambingken erkiteken situasi-situasi. Adi siperdiateken i bas ayat 5, e me kap tantangen ekonomi, tantangen kebutuhan hidup, ya, tantangen keperlun-keperlunta si tep-tep wari, bage pe kebutuhen-kebutuhenta. Tapi Daud percaya bahwa Tuhan kap kebayakenku. E maka iberekenndu kerina keperlunku, wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu, nina e. Jadi, yang tadinya mungkin itu menjadi satu tantangan, sebab memang payo ka nge enda. Adi kegeluhen ekonominta, ntah pe kebutuhen bas wari si pepagi, kebutuhen hidupta la tercukupi, kai pe ningen e jadi tantangen nge. Kai gia ningen, apalagi terlebih-lebih bas masa pandemi enda me bage, terutama imbasna enda ku bas perekonomian. Kai pe ninta, E jadi tantangen, ya, e jadi tantangen. Bicara uga pa pe tenengna kita, sikap siakap nggeluh, tapi adi ekonominta misalna, lit denga kekuatirenta, pagi kai kupan, pagi kai uang sekolah anakku, pagi kai ngenda kutukur guna keperlun enda ras si debanna kerina. Uga pa pe enda jadi tantangen kang, jadi kekuatiren kang enda i bas kegeluhenta. Bahkan, ya, adi i tengah-tengah jabu tantangen enda, ekonomi enda pe banci kang jadi faktor pemicu konflik, bahkan, ya, retaknya dalam rumah tangga. E maka adi Moria la beluh mengelola keuangan, Mamre pe la beluh mengelola keuangan, tentu i tengah-tengah jabu e pe labo banci erdalan alu mehuli. Jenari adi la kin kita erpengendes man Tuhan, bahwa Tuhan nge si ncukupken keperlunta, siakap ban beluhta saja ngenca. E pe banci kang erbahanca makana tetap ada kekuatiran. Ya, la kita ngasup menghadapi hari esok. Tapi jelas ikataken i jenda, "Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e." Berarti i jenda tantangan itu dijawab, ya. Tantangan kita misalnya mengenai kebutuhan-kebutuhan kita, hal-hal si la terukuri kita. Uga sulitna pe i bas situasi pandemi enda. Tapi ketika kita bersama dengan Tuhan, yakin kita, Tuhan pasti memberikan apa yang kita perlukan. Bahkan ikatakenna i jenda, "Kam kap kebayakenku. Kam kap kebayakenku." Sebab kita mekatep sukat-sukat atau tolak ukur kita memandang kebayaken e dahndu hanya melalui materi, me bage. Hanya melalui materi, hanya melalui erkiteken bue erta. Tapi i jenda lebih asa si e kerina. Kepercayaan, keyakinan bahwa Tuhan mencukupi dan Tuhan membuat kita tidak khawatir lagi akan hari esok. Jadi, si pertama, erbahanca kita paguh, tantangan itu bisa kita jawab ketika kita berserah kepada Tuhan. E maka si peduaken, tantangan si peduaken, e me kap lalar, ntah pe papak, lanai ndalanken si mehuli. Enggo kita nilah ku bas dalan si papak, si perbahanen si lepak, ya, perbahanen si la mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. E maka kataken Daud i jenda, "Kam kap erkiteken Ia kap si mabai aku, Tuhan kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Ibabaindu aku ku bas dalan si benar." Jadi sebagai tantangen pe senina ras turang, mekatep nge lalar perdalanta, mekatep me papak, ya, pengukurinta, ntah pe memandang satu hal, bahkan ngelakoken sada hal. Ya, lanai ndalanken si mehuli i bas kegeluhenta. E me si rusur nge enda sigejapken. Ya, kita la lebe Moria misalna. Buen kita misalna ngelakoken dahin si la mehuli, misalna encakapken kalak, misalna encakapken kekurangan kalak, padahal mbue dahinta rumah misalna, situhuna labo Moria, melala kang pernanden darat ah bage, me bage mbera-mbera Moria la bage. Tetap dia utamakan pekerjaan-pekerjaannya, pelayanan-pelayanannya dalam rumah tangga dan dalam kehidupannya sehari-hari daripada menghabiskan waktu untuk hal-hal yang tidak berguna, encakapken kalak, ntah pe ngukurken rencana-rencana si jahat. Adi akap kami bas diri Moria lanai lit e. Bahkan misalna, ketika lit persoalan i bas rumah tangga, labo si mehulina si buat bage. Aturna me kita bisa mengambil makna atau memetik hal yang positif dalam setiap masalah. Tapi terkadang kita mbabai ku si la mehulina saja. Ah, lanai bo mehuli jenda ateta. E maka si lakoken kita si labo si terulin, tapi si lebih la mehuli ka si dalanken, me bage. Perbulangenta pe, perbulangen misalna tengah jabu, la ia mulih-mulih, misalna la mulih-mulih, tapi begi berita-berita si negatif i bas ia nari, ntah enggo ia erlua-lua, enggo ia lalar perdalanna. Seharusna kita sebagai ndehara misalna berupaya bagaimana caranya gelahna banci mehuli si lalar ndai banci min ku dalan si mehuli. Enda lang. Ia pe bage, aku pe banci kang bage, ninta ka me bage. Reh lalarna ka jabu enda. Melala si menjadi korban. E maka i tengah-tengah perjabun pe rusur bage. Ya, jadi la kita mampu memetik, ya, ntah pe mbabai kai si enggo lalar ndai kembali ke jalan yang benar. Adi katakenna i jenda Tuhan kap si ngajari aku. E maka masing-masing kita enggo si tuhuna lit ukur si mehuli i bas kita. Cuman la sidalanken e i bas menghadapi persoalan-persoalan e. So, maka melala jabu-jabu, keluarga-keluarga yang tidak lagi terpertahankan, tidak bisa lagi dipertahankan, ya. Suami tidak setia, istri pun tidak setia, mengkhianati pernikahan, bahkan serakah, ya. Tidak mensyukuri apa yang ada pada kita. Ya, erbahanca maka enggo lanai kita ndalanken si mehuli seh maka lanai pusuh peratenta ngajari kita, lanai kita ibabai ku bas dalan si benar, tapi justru si peturut, si pediat dirinta enda lalar. Tentu enda pe erbahanca lanai kita paguh i bas ndalani kegeluhenta. Tapi gelah paguh kita, ngasup kita menghadapi tantangen e. La kita lalar, tapi pusuhta tetap iajari, gelah kita tetap kembali ke jalan yang baik. Jenari si terakhir, tantangenna e mekap rusur kita ndatken kecedan ate. Ya, Daud pe bage ka nge igejapkenna. Rusur idatkenna kecedan ate. Situasi si la bagi ukur. Tapi mampu dia menyatakan bahwa tantangan itu Tuhan jawab dengan ayat 9, "E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak, senang tendingku ipulahina aku i bas kuasa kematen. Kematen nari kalak si ikelengindu la itadingkenndu i doni kematen." Ertina Tuhan tidak membiarkan kita tetap ada dalam dukacita, kecedan ate, ntah pe situasi si la bagi ukur. Dibata pasti mereken man banta keriahen ukur, sama kana pusuhta pe ersurak-surak, senang tendinta, ya, ermeriah ukur kita. Ya, jadi aminna pe enda jadi tantangen kang me bage lit perbeben, ntah pinakit, ntah persoalan-persoalan si deban, bage. Persoalan si deban, tek kita bahwa Tuhan pasti memberikan solusi. Tuhan pasti memberikan jalan keluar, ntah la gia genduari, tapi sabar kita. Adi kita tetap megenggeng, Tuhan pasti tetap mereken man banta kemalemen ate. Jadi, ujian, ya, ujian e. Guna menguji emas e murni ntah lang pe me harus ka nge enda itutung, ya, ipekpek me bage, gelahna banci ia dimurnikan, ya, semakin terlihat dia itu murni atau tidak. Kiniteken e pe bage, gelahna banci teridah ia murni, em erkite-kiteken lit ngasup kita ngalaken perbeben. Ipeturut Tuhan, diberikan Tuhan pencobaan, pencobaan yang akan mendatangkan kebaikan dalam kehidupan kita. Jadi, untuk membuktikan kita enda paguh ntah lang pe, harus kang kita mampu melewati tantangan-tantangan si lit i tengah-tengah kegeluhenta, erkite-kiteken situasi-situasi si pelain-lain si igejapken kita. Ambah si e tentu adi enggo paguh, ya. Ndai adi kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhan paguh, tentu kita akan semakin dapat menjalani kehidupan kita. Tantangan-tantangan e enggo jadi sada batu loncaten si erbahanca maka reh paguhna kita. Enggo semakin meningkat, ya, kemampuan kita. Adi ndai kin levelta mungkin masih di sini, tapi ketika kita mampu menghadapi tantangan, lolos kita, menang kita, level kita semakin naik. Nah, dan kita semakin paguh. Adi khusus kerna minggu enda, e mekap Moria si paguh nina. Moria si paguh. Maka marilah man banta kerina Moria-Moria, sigejapkenlah Tuhan pasti akan memberikan kekuatan kepada kita. La sieteh genduari enda ntah kai perbebenta, ntah kai genduari permasalahenta. Tapi yang penting, pasti kita akan dimampukan melewati itu semua. Tapi tentu saja, Alu kita tetap mindo penampat man Tuhan, Tuhan tetap sigejapken guna mpegegehi kita i tengah-tengah kegeluhenta. Janah pe tentu adi enggo paguh kita, pasti kita akan semakin berhikmat. Kita akan semakin bijaksana dalam menjalani kehidupan ini. Bagi ikataken i bas kitab Kuan-kuanen 31, ya, memang sada perikop enda mulai ayat 10 seh ayat 31, si nuriken kerna ndehara si cerdik, ndehara si bijak, ya, wanita yang bijaksana. Khusus i bas ayat 29 seh ayat 31 katakenna bagenda. Nterem diberu si mehuli nina perbulangenna, tapi i babo si e kerina kam si mehulina. Rupa si mejile la terteki, dingen kinijilen bene me. Tapi diberu si erkemalangen man Tuhan patut ndatken pujin. Ergakenlah ulih bekas tanna, sebab ia diberu si patut ndatken kehamaten i ja pe. Tentu enda jadi pengarapenta me bage menjadi wanita yang bijaksana, wanita diberu si paguh, Moria si erkiniteken, Moria si bijaksana, mampu kita menghadapi erbage-bage perbeben i tengah-tengah doni enda, dah ndu enda me jadi perayakenta, perpulungen si nikelengi Tuhan. Rusur ikataken Moria e me tiang doa. Moria adalah tiang doa, nina, tiang i bas jabu. Adi tiang e pe labo paguh, ya, tiang e pe mugur-ugur, uga nge bangunen e. Bangunen e pe banci rubuh. Bangunen e pe banci rontas, hancur, ya, lanai terpertahanken. E maka marilah kita Moria-Moria, tetaplah kita paguh, ya. Tetaplah kita paguh menjadi tiang doa, penyemangat di tengah-tengah keluarga. Malem ate isi jabunta, kehadiran kita akan memberikan semangat dan pengaruh-pengaruh yang positif, baik i tengah-tengah jabu, i bas gereja, bage pe i bas masyarakat. Selamat hari ulang tahun Moria. Tuhan si masu-masu kita kerina.